Wee ɛlɔ̱ŋ. Dee lar malɛ kɛ nhiam, ɛn dämandun Par Kan Nyɛl. Min te kɛɛl kä program mɛ, kɛnɛ mäth dee ni cäŋ Kuɔth Nyɛl. Walɛ topic banɛ ruac thi̱n, bi kɔn ruac kɛ kui̱ duël gɔ̱rä. Kä kui̱ duël gɔ̱rä, banɛ jɛ tok kɛ class ni tin dɔ̱ŋ, lɛ gat kɔn gua̱a̱r wa päl thi̱n. Kɛ ɣöö gat tëëkɛ level mi la jek ɛ la wä di̱t ɛlɔ̱ŋ, but mi cɛ lose level mɔ kɛn ɛ cop thi̱n, bɛ gui̱c ni ɣöö derɛ ca̱r rɔ̱diɛn dee ɛ ka̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, di nhɔk di cɛɛt kä class ni tin dɔ̱ŋ lɛ gaat di kɛn car wi̱i̱ a gɛɛr thi̱n. Mostly class bädäk kä class wäl kä class wäl. Gua̱a̱th mɔ te tɛ̈ bäŋuan te kamdiɛn. Mi nyuth ɔ class bäŋuan mi kän gat ɔ guɔ̱ɔ̱r ɔ gua̱a̱r cɛ dee wä tekɛ lua̱ŋ kä class di cɛ dee wä tekɛ lua̱ŋ kä class wäl. Ya. Ko̱nɔ, go̱o̱ri jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn cɛ kɔn dee kɔn kɛ mat. Mi ci liŋ ni jɛ kä raan, ci gui̱ni jɛ ɛn video, di car di yɛ ŋun di yɛ kam kɔ. Ya, guamɛ ni ti kɛ question ni, ti go̱o̱r ɣöö di kam nhial thiecni. Kä ɣöö ɛn class bädäk, mi ci gat pel thi̱n ŋu mi dee car. Kä class wäl mi ci gat cɛ pel thi̱n ŋu mi dee car. Even class wäl mi ci gat pel thi̱n ŋu mi dee car. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö class bädäk gat mi ci pel thi̱n. La ja tuuk ɛ ɣöö bɛ car cɛ thil lua̱ŋ rɛy ri̱ni kɛ. Kuɛ la luäk mi ni̱ni dee kɔn ɛ ka̱m gat ɛmɔ. Ɣöö dee car mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee gɛr. Okay, mi ci kɔn ku ŋa̱c nɔnɔ, even class wäl bä tuɔɔk ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca kulɛ wä ɛn gat puɔ̱nydɛ. Mi nyuurɛ kä level mi cual ɣöö tëë kä class mi cɛ kɛ minister exam kä curriculum Ethiopia. Cɛ kɛ class wäl. Ɛŋu mi dee gat ɛ lat gat mi nyuurɛ class wäl? Kam nan ŋuɔ̱t ɣɔn kän ni ben, ɛŋu mi dee gat ɛ lat? A wa gat kam in kan ɣɔn kän ni ben, derɛ go̱o̱r bɛ ŋu lɛl, derɛ go̱o̱r bɛ kuën. Kɛ kuën mi tɛɛdi, cɛ gɔŋ rɔɔdɛ kɛ buɔ̱ŋni. Kuën mi nyuuth ɣöö wä ŋuak wä kɛ lɔcdɛ. Kɛ ŋäc kɔn in naath ɛ kuën, tëë ram mi nyuuth ni ɣöö ɛn a, ya, a kuën a ba ŋa̱c ji̱, cɛ kuën ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ lɛn la lɔ däk run, ba wä ci ɣöö kan kuën. Go̱o̱r ɣöö gat dee kuën kɛ kuën mi wä ŋuak wä kɛ lɔcdɛ. Ɛ nyɔk, gat go̱o̱r ɣöö derɛ thiec kä nɛy ti kɔn te nhiamdɛ. Kɛ ɣöö ŋäc ciɛ dee jek ji̱n kärɔ̱. Mi ka̱n i̱ jiö i̱ wat i̱ lot ni wä thoŋ Nuɛɛrä, ci wat ciɛ dee ŋa̱c. Mi ka̱n ji̱ nyuɔ̱th calculation kɛl kiɛ formula kä math, mi ka̱n i̱ nyuɔ̱th ji̱, nyuɔ̱th ɣöö ciɛ dee ŋa̱c. Riet ɛmɛ kuacɛ lar kɛ kui̱ gan la lar ŋa̱cɛ jɛ. Dee ji̱ jiö nɛmɛ ni tiɛɛnɛ kä tiɛɛnɛ bi wee ŋa̱cɛ jɛ. Ram mɔ ni lɛl ni ŋu ka̱a̱ŋ ni rɔɔdɛ. Bi kui̱ ji̱ run la ram ci kuën lɔŋ, but kä class bä okay. Class ruac jɔɔdɛ lɔŋ class ruac. Ko time ɛmɛ te kɔn kɛ gaat kɔn te kɛn mɔ. Gaat walɛ kä mi cɛ te gaat ti car mi kam raar. Kɛ kɔn ci go̱o̱r dee tuɔɔk kä gaat ti wä wä nhiam. No. Ɛ nyɔk guamɛni. Ɛ wa gat mi cɛ cop kä class wäl. Ɛ ŋuɔ̱t ɣɔn ci kɔn jek i̱ wa derɛ kuën. Okay. Mi ci kä kuën ŋuni ti dee kɔn kɛ jakä dee ro̱ŋ kä gat. A wa gat go̱o̱r ɣöö dee buɔ̱ŋ ni kuɛndɛ dee kɛ ro̱ŋ. A wa gat go̱o̱r ɣöö dee tekɛ duel mi gua̱a̱ mi di ŋa̱c thi̱n ɣöö ja kuɛni. Di yɛ ciɛŋ ni ciɛŋ ɣöö cɛ nyuur kuɛnɛ kiɛ cɛ kuɛn. Kɛ ŋäc kɔn a te gua̱th ŋa̱a̱ri thi̱n. Ti gat la wä guuri gua̱th ŋa̱a̱ri. Ci ɣöö ci na dee ŋa̱r. But kɛ time in go̱o̱r ŋa̱r dee ran ŋa̱r. You know time in go̱o̱r kui̱n di kui̱n. Go̱o̱r ɣöö banɛ gat kɔn dee kɔn kɛ mɔn trɔl. Ko gat mi ci ciɛŋ ni ciɛŋ mɛn ji̱n la kac dui̱rɛ kui̱ci. Luäk in dee kulɛ ka̱m gaat tin nyuur kä class wäl in täämɛ. Ɛn inɛ. Please go̱rɛ ɣöö diri ŋiɛthu di yɛ la̱a̱t. Ca wä ŋiɛth mi ki̱n yɛ la̱a̱t ɛn. Thil gua̱a̱m bä wä thok. Go̱rɛ bi ŋiɛthu bi yɛ la̱a̱t. Mi kuɛn ji̱n bi kuɛn. Lɛni mi lɔtdɛ ci luni wä bi yɛ la̱a̱t bi kual. Kuil ŋäth kɔn ŋäc kɔn kä culture an a gua̱a̱th. Culture nɛn cual Nuäri cɛ mi kual ni kuindɛ bɛ jɛ. Mi nyuuth mi wi̱i̱ lɛt a gua̱a̱k kä level ɛmɛ. Ɛmɛ ni level ɛn nhial. Bi gaat Nuäri bi kɛ nöŋ mi gua̱a̱k. Ruacɛ kɛ kui̱ gaat Nuäri. Example kɛl mi gua̱a̱k. Ci kɔn tekɛ gat kiɛ dämandan, mi ci device mi kua malaria kua test kɛ jɛ cɛ lat. Last week kä competition. Embassy cikɛ wä jakɛ wä compete cɛ mi cɛ nɔmɔ. Cɛ wä lɛt kä kɔn. Ca kulɛ lar cual kɛ jɛ tɔr device. Jɛn cual tɔr puɔt dɔ yak. Mi cual kɛ jɛ tɔr device, device mɔ kanɛ kɔn lan wän. Guɛ jɛ. Bɛ ran gɛy bɛ ko̱o̱r tɔr a thuŋ Nuäri. Bɛ ji̱ gɛy run wi̱c jɛ nɛn. Biɛ guic ji̱ kä wä tɔr ŋu ciɛ li no̱o̱ŋ. Kä ŋa̱c jɛ thuŋ Nuäri. A gatdan mɔ mi ciɛ la. Mu kɔn gat kɔn com inɔ. Device mɔ thiak ɛlɔ̱ŋ. Bi gat bɛ ri nhial bɛ kɛ. Bi gat bɛ ri nhial bɛ tɛ. But mi wä kan ci kɔn kɛ monitor ni piny ŋuɔt kɛ kɛ low level. Bɛ ŋu lɛl bɛ kui̱ ŋuani bɛ ti rɛy gat. Bi gat bɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ci ma wä dee guɔ̱r gua̱a̱ kä thiaŋ ni wä dee gua̱a̱ dee kap cuɔ̱ŋ dee ŋu lɛl. Dee wä kɛ lɛt ti kɔŋ ko̱ti lɛt ti gɔw ti kɔŋ ni ti dee thin ti di̱t. Mi go̱o̱r canɛ gaat kɔn dee kɔn ti di nɔ. Mi ci ruac mi cɛ nɛ mi ciɛ liŋ. Mani jɛ lat gat mi ti kudu. Mi gat mi te class wäl lɛni jɛ jɛ. Tëë kä wäl rɛw lɛni jɛ jɛ. Iben mi tëë kä bädäk lɛni jɛ jɛ bɔ. Yeah. Ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ ciɛɛr nɛ kɔn dämaani cäŋ kɔn nhiak. Kä ciɛɛr nɛ kɛ yɛ ɛn raan ram mi ci jɛ guic. Go̱r nɛ ɣöö bi ca̱r ɔ biɛ ŋun. Bi luäk in diri thok biɛ ŋun. Mat cɛr kä kɔn bɛ ŋun ɣöö yɛn bi kulɛ wa̱a̱ mɔ guɔ yɛn bia duɔ̱k kä ŋa̱a̱n kä gaat kɔn. Bɛ dämaari cäŋ Kuɔth dee welcome kä ɣöö derɛ ca̱r in cɛ guic derɛ bɛ ŋun. A wä wä nhiam dɔ̱ŋ dee gaat kɔn kiɛ dee do̱ran dee rɔ ci. Thank you. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn dee ca lat ɛ dämaari Pa̱a̱r. Tin ci Pa̱a̱r kɛ lat ɛ kɛn guäthkiɛn. Ɛn ɣöö class 8 kɛ class 10 kɛ class 12 ɛ kɛn tin kɔn tin nyan kɛ gaat kɔn. Ɛ jɛn luɔtdɛ ma luɔtdɛ ni ɣöö to ɛn ɣöö bi gat bɛ ŋɔak ŋa̱c tuɔɔkɛ kä ɣöö to ci class 8 ci naŋ ɛ gua̱a̱, ci class 10 ci naŋ ɛ gua̱a̱, ci class 12 ci naŋ ɛ gua̱a̱. Mi ci cop kä college kiɛ university thilɛ mi ji̱, thilɛ mi dee ji̱ lɛ nyan thi̱n kɛ gua̱th ɛ tɔ̱. Duŋni ɣöö min di̱i̱t jɛ nɛ ɛn ɣöö bi gat bɛ ŋɔak bɛ jɛ ŋa̱c tuɔɔkɛ ko̱ ci gat cɛ kui̱n. Ɛn ɣöö bi gat bɛ tekɛ ŋäc ŋuani mi ro̱ŋ ɛ ɣöö ca jɛ guɔ̱ɔ̱r aman kɛnɛ gua̱n kiɛ nɛy tin kɔn in cieŋ ɛ kɛɛl. Ɛn ɣöö bi gat bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ ŋa̱c ba jɛ yi̱k advice kiɛ ba jɛ lɛn ŋuani ɣöö gɔ̱r gɔaaɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn i̱ diaal tin gɔ̱rä min bi kɔn naŋ nhiam ɛ ɣöö banɛ kuën. Mi ci kɔn kuën thilɛ mi banɛ la lät, thilɛ mi bi kɔn cak liŋ ni jɛ, thilɛ mi banɛ lät kä wecdan, thilɛ mi bi kɔn luɔ̱ŋ kä ro̱dan bä. Ɛ ɣöö kɛ kɔn Nuääri ɛ go̱r kɔn ruac mi gɔaa kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn tin te kä grade kiɛ class 8, class 10, class 12. Kä mi cɛ kua̱c jɛn ɛn ɣöö dee yɛn nhɔk ɣöö to bi gat bɛ mi gɔaa bɛ jɛ lät kä rɔɔdɛ. Ɛŋu mi dee kɔn kulɛ lat? Ta̱a̱ kɛ thiec mi cä thiec guɔ̱mɛ mi cä gɔ̱a̱r piny. Ɛn ɣöö gat mi nyuurɛ kä 8, nyuurɛ kä 10, nyuurɛ kä 12. Derɛ gɔaa ɛn ɣöö bɛ wä kuën wec dɔ̱diɛn gɛr wec ɛn daan ɛn kɛn ɣɔ̱ɔ̱n thi̱n kiɛ bɛ nyuur thi̱n. Derɛ gɔaa. Kä mi luɔcdu ɛ ɣöö ɛn ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ lot, ɛŋu mi nhɔk kɔn ɣöö bi gaat kɔn bikɛ wä kuën wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn? Ɛn ɣöö bi gat bɛ wä kuën wi̱c dɔ̱diɛn, run bɛ jɛ jakä ɣöö ɛn ɣɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ bä ka̱n ba jɛ lät kä a rat dɔ̱diɛn. Bɛ go̱o̱r ɣöö te ɣöö bi radädiɛn mi ci kuäär rɛy wec mi ci wä kä kilɛth ɛmɔ ɛ jɛn bi jɛ jak kä ɣöö bɛ ɣɔn bɛ jɛ lat ɣɔn kiɛ bɛ pa̱a̱th bɛ wä kä kilɛth dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö bi gat kɔn bikɛ wä gɔ̱a̱r wec dɔ̱diɛn, wec mi kɔc kɔc kiɛ wec mi lɛlɛth, bɛ kɛ moc kɛ kui̱ny ŋuani. Ci kɛn buɔ̱ŋni tin kɔn tin bi ben kä ɣɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ci kɛn kɛ bi ŋa̱c kɛ luɔtdiɛn. Duŋni ɣöö ŋäcdan kɛ ɣöö banɛ mi gɔaa banɛ rialikä ɣöö ji̱n gat ɛmɔ kiɛ ji̱n gat duël gɔ̱r kɛn ɛmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi wä kä kilɛth bi question ni kiɛ thi̱n tin kɔn tin dee ji̱ naŋ nhiam kɛ kui̱ buɔ̱ŋädan go̱o̱ri bi nyuɔ̱ɔ̱r bi kɛ thi̱n. Ɛn ɣöö to̱ bi ɣɔ̱ɔ̱n bi kuën kä ruaadu thilɛ mi bɛ nööŋ jɛ. Ɛn ɣöö bi ɣɔ̱ɔ̱n bi jekä kiɛ bi mi gɔaa bi latdä ɣöö ram a ŋi̱i̱ci a jɛn bi mi gɔaa bi jekä. Bi jɛ thiec kɛ tin kɔn ni dhal kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n kui̱ ji̱ ɛn bok ɛmɔ duŋdu ɣöö wä thi̱n. Ci bi go̱o̱r ɣöö to̱ bi wä kuën wec dɔ̱diɛn. Yɛn mani gan kɛnɛ gua̱ni gan tin kɔn tin gatkiɛn wi̱i̱n kɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱rädiɛn kiɛ wä kɛ kuën wi̱i̱n ti go̱o̱l kɔ̱kiɛn. Cia kɛ nhɔk yɛr yɛn kä. Mi go̱o̱rä jɛ ɣöö to̱ bi gat bɛ mi gɔaa bɛ jɛ lät kä Nuääri. Laŋä yɛ ɛn ɣöö la̱tdɛ kɛ kä gua̱a̱th in daan ɛn gɔ̱r kɛ thi̱n. Ŋuɛn ɣöö bi gat bɛ ben cuuc rɛy duël gɔ̱rkä kɛ kui̱ ŋäc kä ŋuani a ci ma ɣöö to̱ län ti kɔ̱kiɛn ti bi jɛ bath rɛy gɔ̱rkä. Ɛŋu mi dee kɔn ɛ luäk gaat kɔn mi ci kɔn ku ŋa̱c ɣöö nɛ ɛn ɣöö gat derɛ kuën. Gat go̱o̱r ɣöö to̱ banɛ jɛ kök buɔ̱ŋni ce̱tkɛ mi nanɛ ca lar pa̱a̱r. Ɛn ɣöö ba gat kök buɔ̱ŋni ba jɛ kök pɛn kiɛ pencil kɛ ɣöö bɛ kulɛ kuën kiɛ bɛ ŋuan bɛ ka gɔ̱r piny kɛ jɛ. Kiɛ ba jɛ kök nut buɔ̱ŋni ti ben nun bɛ gɔ̱r kɛ jɛ kiɛ bɛ ruany tin kɔn tin bi ben kä buɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ ce̱tkɛ mathematics, biology, chemistry, physics kiɛ English kiɛ buɔ̱ŋ tin kɔn tin dee wä nyan ɛ ɣöö bɛ nutdiɛn bɛ gɔ̱r piny. Dee ram mi gɔaa lo̱ŋ ɣöö dee kɛ provide kiɛ dee kɛ ka̱m kɛ yɛn mani gan kɛn gua̱ni gan. A nyɔk bɔ dee jɛ ɣɔn ɣöö a gaat Nuääri bɔ ɣɔn ɣöö kä ɣöö kɛn gaat Nuääri kɛ nɛy ti bi mi gɔaa la di run kä Nuääri. Dee kɛn kɛ jakä ɣöö to̱ ba kɛ moc kɛ mi cɔal i̱ tutorial class. Ca jɛ ɣɔn bɔ rɛy wec kä Gambela ɛn tämɛ ɛn ɣöö ŋi̱eec kɛ kɛ. Gaat tin kɔn tin luäŋ rɔ kɛ ɣöö dee kɛ class dee kɛ nu thi̱n. Ca jɛ ɣɔn ɛn ɣöö ba kɛ ŋi̱eec kɛ luɔtdä. Ti ni ti ci rɔ rialikä kɛ jɛ lat ɛmɔ ɛn tɛmɛ mi ruac kɔn. A gat mi bi tëë ɣöö cɛ wä thi̱n bɛ kua̱r ɣöö cɛ jɛ go̱o̱r ɣöö to̱ bɛ ŋäc ŋuani mi ro̱ŋ bɛ jɛ jek. Kɛ riɛt ɛmɛ jɔak. Gat mi ken kuën, gat mi gɔ̱a̱r wec dɔ̱diɛn. Cɛ mi gɔaa cɛ jɛ bi la̱t kä Nuäärä. Ji̱n man gatkä kiɛ gua̱n gatkä. Mi wä tëë ci gatdu ci jɛ luäk kiɛ ci jɛ guur kɛ mi naan ɛ lätdɛ cɛ mi gɔaa cɛ jɛ bi lät kä ji̱ kä cɛ jɛ bi lät kä wec Nuäärä nɛmɛ. Canɛ weny tin bɛc bɛɛc tin cuc kɔn kɛ kɛ. Canɛ mɛn ca̱r kɛ tëë kɔn tëë diaal tëë ci tuɔɔk gua̱a̱th ëëdan. Ti ŋot bä ri tuɔɔk mɛn tɛɛ kɛ ɣöö kɛn gaat diaal tin kɔn tin gɔ̱r ɛn tɛɛ rɛy wecdan rɛy wec Nuääri. Cam kɛn thua̱a̱r, cam kɛn kɔt, cam kɛn muɔ̱n. Cuk bi nyɔk tuɔɔk mi mi̱th ɛmɔ kɛ in jɛrɛ kiɛ cam mi da̱a̱m boni. Ɛn täämɛ tuɔɔk i̱ ci wec cɛ cop, wec kɛn ɛ cop. Cäŋ ɛn pi̱w ti math kɛn kɛ thilɛ kɛ mi kuat tɛrɛ kuäärä mɔ. Ɛn nɛy ti mɔ ci gɔ̱a̱r ɔ dee kua ɣöö to̱o̱c wecdan dee cop. Wecdan kenɛ ni cop. Kɛ kɔn ŋuɛ̈tni ti̱ti̱ kiɛ nɛy tin gua̱a̱r in kɔn tin ci ciaŋ mi bec bec ci kɛn ɛ jek ɛ kɛn bi jɛ kulɛ woc ɛn ɛ ciaŋ jiäk ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö kɔn banɛ mi gɔaa lät kä nɛ kɔn kɛ gua̱a̱th ɛ bee i̱ canɛ go̱r ɣöö to̱o̱ bi kɔn tin kɔn tin bec ɛlɔ̱ŋ tin pen kɛ Nuäär ɣöö bikɛ wä nhiam ɛ tuɔɔk ɛ ni kä duel gɔ̱rkä. A wee ni kä nɛy tin kɔn tin ci gua̱a̱r already kiɛ nɛy tin kɔn tin ci thuɔ̱k kɛ degree ni kiɛ master kiɛ PhD kiɛ professor kiɛ nɛy diaal kɔn tin la intellectual mɛ nɛy tin kɔn tin kɛn gua̱a̱r kiɛ nɛy tin kɔn tin lat kɛ business ni bɔ. Canɛ go̱r ɣöö to̱o̱ bi kɔn cio̱kiɛn banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ bi kɔn mi gɔaa banɛ ilɛt kɛn Nuäärä. Mɛn te thi̱n ɛ jɛn ɣöö nɛ canɛ go̱r ɣöö to̱o̱ bi kɔn Nuääri banɛ kɛ lätdi kä gɔ̱a̱ran. Gɔ̱a̱ran ɛ jɛn bi kɔn naŋ nhiam ɔ, ci lɔcdä tɛth ɛ jɛn ɛ dan guɔ̱ɔ̱rdan dee ŋuɔk thi̱n. Wa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ topic ɛmɛ dɔ̱ŋ pay kɔn lat in täämɛ. Ci dämaari cäŋ Kuɔth ci ca̱rɛ cɛ mat thi̱n. Kä cä guic in guɛcɛ jɛ ca lat. Di kulɛ guɔk ni. Ji̱n raan puɔ̱ny gatdä kiɛ puɔ̱ny man gatdä kiɛ gua̱n gatdä kiɛ ni di cɛn kɛɛl kɛ gat. Mi ŋi̱i̱c ji̱ dhuk kɛnɛ ɣɔm kɛ thoŋ Nuäärä. Diɛw jɛ dee kɛn inyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in wä gatdu thi̱n. Wi̱cɛ kään ci gatdu Ci ta̱a̱ gɔ̱rä dee ciɛ guur ɛ gɔaa. Ca wee dhur puɔ̱nydɛ. Ca wee ɛŋu ɛ jiath mi tekɛ däp. Mi la lath kɛ wi̱i̱ ŋuni wi̱i̱ ka̱a̱ni kiɛ gua̱a̱th mi dee ley dee käp kɛ jɛ. Kiɛ mi bi̱em kɛ mi go̱o̱r kɛ wä dee käp. La mi ciɛ nyɔt ɛn nɔmɔ bi te bi ji̱ käp. Gua̱a̱th mi bi te di bi te laŋ laŋ. Pul bä yɔ mi la cual i̱ ɣɔm lot ɣöö mi ley mi kui̱c ɣöö te ɣɔm thi̱n ɛ gua̱a̱th mɔ la bi bɛ ŋu lɛl bɛ pɛn ɛ rɛy puɔl mɔ kɛ ɣöö ca wi̱cdɛ ca kum kɛ juac cɛ dee ŋa̱c. Mi ci gatdu ci ɛ bi guɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa kɛ kui̱ gɔ̱rä-dɛ kɛ ɣöö di ɛ ka̱m tin go̱o̱rä tin ci nɛy kɛ lat kiɛ di riɛ tit ci ɛ dee jak ɣöö wëë gua̱a̱r gua̱a̱r dɔ̱ŋ ci ɣöö derɛ wä kuën gua̱a̱r dɔ̱ŋ i̱ kɛ lɛ bi gua̱a̱r mi. Mi nyuuth ni ɣöö di ala ɣɔm in bɛ pɛn thi̱n lɛt ɛ ji̱. Kä dhur in bi ɛ käp lɛt ɛ ji̱ in man gatdä kiɛ gua̱n gatdä kiɛ dee man gatdä a dee gat dueek ɣɔn. Mi nyuuth ɣöö a wä wä nhiam program go̱o̱nɛ ca̱r wä bä. Ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun ni Pal Kanyɛ. Gat mi ken kuën cɛ Kiir cɛ ji̱ bi luäŋ kɛ ŋuɔk kui̱c. Kiir ɛ ŋuɔk kɛ kui̱c. Ɛ ɣöö dee yi wä kä kɛ lɛp mi dɔ̱diɛn. Dee yi lɛp ɛ dɔ̱diɛn dee yi jek. Mɛn go̱o̱nɛ kä yɛ kuënɛ. Jakɛ rɔ run kä ɣöö bi yɛn ɛ gɔ̱a̱r mi kui̱ci luɔt duɔ̱ɔ̱rä go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bi dämuɔɔr bi jɛ thiec. Ɛn dämandun.